o te whaatalo whātu lau whaafonga angai le nei fo i tae au, mā lo le folau, alo mai o tala la Radio Samoa. Wa iei fuafuanga le Auckland Council le suia mai le vaiaso, a nga i le lua vaiaso mao la pisi a ainga. Fuafuanga le ipasia le Waste Management le Auckland Council malana Minimization Plan mo le tausanga fōlo o sawai. O le wawa ai o le asuia i le ta i lua vaiaso, mao le la pisi. Pei ta ia le mawhaina tupu sa ia vanga na wa le leima mautu. Le whainga fōu lea le i lewa na whaawhi mai o le whai o scrap bins, po o bins la iti leo lo o la fua ai iai, mea ai la fua i po o mea ai tutoi. Whai te oina le councillor manu reo e Papakura Daniel Newman, lea fuafuanga, ono le scrap bin, wana o se whaopoponga, ai e le whaape te tawana sui tūlanga i bins. Wa una iai le councillor tangata o Kilani, e awale no fuai ai whaali fina ngalo i fuafuanga le council, a wana o le pauleo le awale whaatu mawai i le vaiaso, ai le o le tailua vaiaso mao le lapisi, e pei ona fafola mai. I le taimi nei, o vaiaso uma leo lo o hao i nai se ia vanga nai le recycle, le o lo tailua vaiaso mao. O lewa savali le lua vaiaso o tau fia pe il fale mai au Kilani se tūlanga tinga ina le tamaita i 5 tausanga, le ana soa matoe oso i lunga le taavale i Manurewa. O lero Sapphire Wakefield, na soa i le taavale a o Sava Valley maona uso to alua, i le tu ua le haonga i la sotofio le vaiaso ta aluai. Ma e le mamao ma le haonga tūlanga lua e hao o ngai, le mea le ana tupuai. Reportia le Herald, ti ngai na manu angai lo na ulu, fa apea ilo na tua sivi. Mai pe ama le lua mita le ana toso ai le taavale lo na tino ai ele i toe solomuli, ma oso ai ilunga. O lo iai le talitonunga leo le ave taavale na foeina le taavale. O le sa faila na telefoni le taimi na tupu le whaalave lave. O le so le aso whanau le tamaita i Sapphire a to ailo na ono tausanga ma a o tinga i nai le fale mai o le ana tapena i nai ana wo. Mai le Finlays and Park School Cards whaapea mea alufa. E whaalave tau taavale i lunga le awala na reportia mai ana nafi le aso whaai o le masino o November. Tolu whaalave tau taavale mātu ia, whaapele i sitasi na lave viei loli e lua i lunga le motorway latai o tahui au Kilani. Mai nei whaalave umai wha, e na o tangata manu nua, ai le ise soifua na maumawai. E umane whaalave o ana nafi, o lo o sau whaipea i le tolu se lau tangata whasi o tia o New Zealand i le nei tausanga, ona o whaalave tutupu i lunga le ala tele, ma o lo o mawalalo pea pe a whaatusa, i le tolu se lau tolu sfulmaleiva na iai le tausanga ta aluai, i le taimi lava le nei. To a tele councillors Wellington e wale o toi mana na o e pule nuu tori whanau, ma a o mana na o ai e whaamawai mai le tamaita i pule nuu, o lo o langolango ina pea e le sa pule nuu mua le whaatu mau o tori whanau. O le toe sawe o reporte o le whaasua a vao le pule nuu ina i vaiaso ta aluai no fuanga whaitele, muli aita utino i le vaiaso nei o lo na ia lea vainga. Wa whainga ta ai councillors o lo o lato ngā lulua na toe tali tonuina, ma o leo whai mai le to a tele ana nafi, wa tatau na whaamawai mai. Peita e mai a Justin Lester o le sa no fo ia fo i lea na foa, o le pule nuu mo le a ai. E mo o mia e whanau le wha e te i taimi e ai no fuanga whaitele, ona ele o se tofinga whaingo fia ma e to a tele o lo o mai tau. Peita ai, ele o sui ai lana lango mo tore whanau. Whai mai Lester o lo o le leo na pule e whanau le a ai, a toa mamata upo lo o ia au mai e whaale le ai. Wa whailo ai fo ima le le fia o Lester i councillors o lo mana na o e wha o ngā lea wanoa wa se ai le pule nuu e tūli ai. Tala mai Israelu ma le Hamas, wa toe maali lia Israelu ma Hamas e wha o popo le isi aso e tasi. E tau fia i pomu a o wheutanga i pēle whesuia i o tangata Israelu, ma pāngo tā Palestina. O malienga nei o lewa fitu ai i le so aso tāluna le ise vevesi, ma ele ngata lau tangata o toe wha foi. A o le tele o le uta mea ai ma isi sapalai o leo waluanga i Gaza. O ana nafi lea sa tatau na whaangatai. Peita ise pepo whamtalanga mai le militeria Israelu i le toe se 10 minute whaamuta o lewa toe whaaupopo le isi aso i tasi. Se 10 isi tangata Israelu na ave whaamalosi le Hamas o le ana whaafoi mai ana nafi. Ai whaasa o loto mai a Israelu le tolu se 10 pāngo tā Palestina. E o mai le so e tusam whamtalanga mai le militeria Israelu e iwa sfulma le fitu tangata Israelu toi whaafoi mai, ma e tusam se lau fas fulma le 5 lea lava o loo iai i Gaza. O tala nao le nei tae au, manuia le aso.